Bini ating khe. Sarui le ha. Sarui kaham ya, sarui le ha. Khe mi tini bo ble ha. Hing khe Logang Tuidu, Prem Tengkho Bijoy Kumar pho hing yag phi ou. Notun Para pho hing yag phi ou khe. Mmung se, para se, mung no mung tham mung ha. Abo no ha, Thongtonma para ni chini juaing rao. Bisi khe chini bai na. Ang bai krung khlai ye no, bo program snam nai, para ni houhgra chudri rao. Khe chini juaing rao pho khaba sapai tong khe, date khuikhlai lai no, tini phailai ha. Bo panda ni achouh phang bagra chini rao ni bromnang chudri. Akhe ang bai baha phainai overall India ni YBA ni Assistant Finance Secretary cum Ananda Bazar region ni Secretary. Akhe chini elaka wo joto si ou PS tong ou, chini tongthao hahchi yo. Abro ni, aro ni staff, chini ASI Dipok Babu. Akhe te tongphi ou Ananda Bazar region ni Information Secretary Baigna. Akhe tre tre para ni Chudri, Karbari, Juaing rao. Joto ro meeting phainai no aini khaphang khakchang wo hambai yaphai ye kau khuha khunoi sanai ang saohthaih nai. Hing ye phaimo manchi jang sisa samchu ou. Actually, ang no Baigna song field tui mi, field mo bro jala kam se iskate. Jodi hakcha mai sa khe tang phai yang nai. Tei bo ja chai se khe bo sa le koi. Bsa mai no Baigna hinai mi. Jepho mama, nang le hingmai ya bai 1 ghonta nang nai, ang kha adha ghonta khe souh nai kha bo hingmai ya lung le nung tha ya. Abo se poila poila le hingnai mi, chrai phuh mma mpha rao no ruhphreh ye bazar thaoh ni jala kadi khe no hing phai ya. Yapri hleingma, hleingma, hleingma khe no. Ba khe ruh, le wai wai ruh, hing ruh, le wai ruh song tu phi so. Khe mi, aboro je khasnam thing je hing phaimo nchi yo ro souhphaimo wo. 16 bar ang lingla bimo. Tao souhphai tei souhphai tei bole bo sipai tao nouhbar rao dei khe sida sida khlai khom jong ha. Bom kha khe ba le ri kol chichi ka khe mde o kau bo thuk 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 tong bi. Bo kha kha sir bo thuk thuk ma kau thamo. Yakoung khe le jang keha jang keha ri sam kha hing ri tei do hing se boila khaoh mai ya. Akhe ong thang mi. Khe klomtoi huh sa phi nai mi. Yak no yak no hing klomtoi huh pai mai ya no ha. Khe bo yang aro lama hingdei hingdei choung phi nai mi. Ro para wo le bodei khe lama ong tongmo bai le. Klabri pho hamai nai bo kraohma se kongphi ya ni choung tongma lama hingdei phi ya. Naiphai phi naimo no le. Bkhlai mlih mar mosla kaham or khe snuhphai phi tong ou. Bo lama rao hing jing se song se song tongma le koi. Khumuk koi pai thanng rao se. Hing naima la khe ni. Leing tham la ting le. Ya khe bo khe hingmo chino ma ting saphi ha. Khe tre ma sani naimo khe. Ro le broima ni sla khrouh ba khe thuh na bo ma choung phi ou. Karon broi se kroi ko ma ha mo no ma kha chouh sei. Tui khe slam mi. Khe tre broi ba le mya thanngpai phi bo. He? Prai ta khe kam somoi ba ta. Hai re. Kam pho thanngpai ou. Kam pho tang ha le. Je zaga wo bo khe chung sob somoi kachouh koma sali mele para khongtham khongbroi khe ye. He? Aphe akhu ba pho phai ye se. Karon tma hing khe, nung jokhon sai pe yaklung, paklung chih khe kai Bengaluru khai tre khe broi sai thop le abo bihih phai mem le wai bi yo. Haba khai nang tongkho em se khai pho tho tho em se le. Hai poriskar kau sai le. Mkhuam tai yang khe tu ou. Bi bsai ongnai Bengaluru tre broi tnang tha pho. Ba Bengaluru thanngmo tao se, bihih no rang kho poicha chálao ya. Rang hong ya. Ong phuh khe le. Chini YBA rao sa nang khura ba. Aphuh pho, ai le mai kaih nang ou, ongphi ya le khe. Are de. Akhe baoh ye ma samo khe. Chini brouh khe ja se, mayung phai phuh rumo se yagphi ou ska. Skang chire di bo khe sa ya no uru sanai bo khe rumo rtuh tong ha le. Chini brouh kha bo dei. Khe ma chung, jeba poto wo. Skang ching yo chung, haba la sao ni nanglai ou, dol wo tong ni nang ou, nangkhruhlai ni nang ou. Abo ong khe se, nini bipodo toi, toi de hor de khe tolphai pho, abo dol bai khe joinsa baohlai chung la khruhlai ni. Are de khe ne, khe taoh taoh huh ni mai khle, mai chung hokhlai laimo pho kano. Je yakgu khi ya, bsa mtui ba ya broi le ho duk pal chari chari msui suh tha suh broi khe, ho kungthaima muhthaima ramo phi mai khe ho duk nai se. Yakgu khilai phi nai, Achaimo bang, bam sam tui tongnai khe le, joinsa, joinsa, hopai le. Khe bo dol wo tong ina, o takhu rao. Kma broi, kma kla. Broi le ma bo phai ma thanchu. Acha bo thanngphi gra. Khe to khe phai phisti, kau isa bai samo tong ou. Tini ang le mo no sa ni se. Mukhe nosto being more, hebo ba maja ma kau buchi abo kau isa no lung khna. Yongla rao khe ko pung pho ska de. Ni je pung ni de khe thou to ha le. Hingmo khe, ang no slogan kar yo, poila slogan kar sanai pho. Tuisa tui pe, YBA, haphung hathai, YBA, tang chanaima, YBA sa khe ba. Ekdom ba pha pung ma phai le. O bo yo sisa khe Bangladesh tei sungnai mi bo, haphung are bai khe Bangladesh ha. Border song ha Bangladesh ni. Pura Bangladesh border wo phai se tini meeting achouh ma tong phai mi. Brekhe mi, smartphone nai sa ha. Khe ron juai rao nuh sa ha. Pa, pri haphung hathai YBA le hing ya, chini thu YBA kroi kho le. Chung phola sagra khe lasa khe tike rama khe khe ong tha ya. Bhadra maso ta pila la amphu, phuhsung, o e kanai sao kai, kau ye dorok dorok ong dei sung stu sida, sida kai bung se. Ha mring phimo kano, ha be thamai ya no ha sra, be thamai ya tong ro ni ha. Jota se 10 kg, 10 kg ka be ha te phuh o. E akhe mo ye sasao, sasao se tuisa tui phi YBA pho the YBA khe tike, ro ha pho the phaima to khe pa, aring pho. Bo suh leing le leing phai kha mung. Ro nang bai khang nuh saolai ye kaham ma phuh khe le leingmo se jang khai tha si ya. Ong kha phino kha. Y, bo ni mung kha de no? YBA. Leingmo kroi. Slehmo kroi. Lachimo kroi. Krimo kroi. Bo ni mung kha de no tma? YBA. Khe bo se chung YBA no ma tanglai ta. Khe sudu bo ya. Tao 28 tarik nchi yo lagatar program tong chini central ni. Miyakhe pho nini Gobindobari. Bo community bai sasi ya, bemsa bai si, si khe da khulai tham. Nang de chung de hing ya. Age hukhao da tini sa ha. Maha ma sarao ya, YBA rao. Aro samde direct meeting pa, aro meeting pa ha. Ape khe ni Damsora phai phi ha. Hor nung su bem 12ta ma chu. Tao 27 tarik ntui yo Delwai Ambasa wo. 27 tarik chung thunai Omorpur guest house wo. Aro 27 tarik thu se 28 tarik khe bale Toisa rao bai Korbouh brang join mile lai ye aro region khe noi aro program phi. 29 tarik khe, 28 tarik chung bro suh phi nai, 28 tarik ekdom boka pha. Aro khe 29 tarik meeting khe nai. 29 tarik meeting pai se chini suh phi nai. Ek lagatar. Khe bai ta khorok tei aini tang song pal rao sa ha. Chung tini ro rajniti thung phai ya. Jodi rajniti thung phai khe election skang phai nai le koi. Neta rao election skang phai le phai phai. Je kuno neta ong thou cholo bo neta hing ya. Phai yo. Lama nai ma ong tha ne. Tale phai de phai. Phai ya. Akhe YBA le kma. Rajniti tale tang tu thou cholo brao no manai sle ya ha. Chini Bru MLA ong nai nang. Chini Bru montri ong nai nang, chini Bru MDC ong nai nang, chini Bru EM ong nai nang, chung le khakchang tang di. Bo se YBA rao khe election pho nang ya, Kali puja pho nang ya, Christmas pho nang ya, chung le nang ring thung khe je kuno somoi, 12 mas, 365 din, 365 days, anytime. Nang chung no ring. Je kuno somoi. Horja pho ni di, nang khe chung phai nai. Bo ni mung kha de no YBA. Khe taoh khe sai phai phi sti. YBA rao samung tangmo, brouh no nangkhruhmo, aboro pho the the ni ma sa phi nai. Abo khe nang pho chung, are nang pho khe si ya nai. Ma brao ba je, brao meeting khemo ma sa to YBA samung le kma kma samung kaham tang le kho chung le, ma pho si phi ya le. Hingmai le khe yogo, proshno khe mai le. Khe YBA samung tangmo no pho ang thaya thai ni sa phi nai ta. Entire chini overall India wo YBA rao taoh samung tangmo. Keha brouh bo kau koi sapaimo kau no ma sam se. Rugi nang pho YouTube pho nuh samo manoi se. Rugi keha emon biaram mai ya ha bung. Bini nouhkhong ni property sompot paisouh ha. Bini nouhkhong ni treatment khe naima. Hamya. Yakgu thaohsuh khe, mai mtoi sa, sa saphi kha nai salai se, kahlai tong so achaimo se. Abo dei ma rao no, maya khaknang, Bru bsa, YBA rao. Thanng ye, kouh salai ye, rao sama nang khuimo. Bong kha de no YBA rao samung tang. Akhe abo je bini thai bera ong thanngnaiha, paokhouh mai ya ha YBA no. Miya khe bo khe miya khe Porbaram ni keha ta om samung, Bsa mung le pau ha, khoh sai ri tong ou, abo hare khe thanngmani ja, are sahka tongnai tong ska de. Bini bihih rugi pho bo YBA ang ni je thao rang ri ou. Ongpai phi ye, thoinai nung pho, mairung bosta bai rang bai khe ri ou. Hing khe miya khe khe thao sa le, ang le rajniti le top ya. Bo sa ha, democracy country, gonotantrik desh, ang khakchangmo, khasouhmo ang vote le sunai no, bo sa le rajniti le top ya. Mku pola se bai nai sam se bung se. Ang le YBA se. Aini bipod wo toi dei to dei khe aini bihih rao ekhlai to YBA se nai phai ou. Aini bihih thoinai pho YBA se nai phai ou. Ami le YBA se aini bo le top. Bodei mara pho YBA rao samung tang.